Il ne faut pas que parler de Youssef, parce que bon, Youssef, on sait que c'est un international qui risque d'être appelé, mais il y a une préliste qui est sortie, je crois que vous êtes tous au courant, et il y a Reda Laimia qui est à côté de moi qui est dans la liste, il y a Jamel Belamri, il y a Sofiane Bayazid. Donc je ne me pose pas toutes ces questions pour le moment. Ayant été sélectionneur, comme j'ai dit, c'est toujours une fierté d'envoyer des joueurs représenter un pays, un drapeau, un maillot à une CAN. C'est une des plus belles compétitions au monde, donc j'empêcherai jamais un joueur, ou du moins je le retiendrai jamais. Ça serait une grande fierté de pouvoir voir nos joueurs représenter le pays. C'est encore trop tôt, il reste avant de partir à la CAN, il doit rester 2-3 matchs encore. Et donc je me concentre là, c'est ce soir récupérer parce qu'on est fatigué. Il y a eu une semaine chargée, beaucoup de joueurs grippés avec ce changement de climat, donc bien récupéré. Et la vérité, c'est le prochain match. Et on attendra la liste du sélectionneur avec impatience pour faire la meilleure équipe d'Algérie et aller représenter le pays à cette belle CAN. هي الاولى والتاليه، واحد يكونسونطري في ال club تاعه، واحد يخدم يمد à fond، وان شاء الله لا جات مرحبا بها. واحد كيما قلت toujours يخلي هذا l'objectif تاع l'équipe nationale في راسه. الحمد لله وين لعبت انايا خرجت على برا عاود دخلت، كانت شويه adaptation، كيما نقولوا تاقلم العام اللي فات وهذا العام ماشي كيف كيف، وان شاء الله نعاودوا reprendre ان شاء الله باش ديما نكون في l'équipe nationale.